Navê min Sîdar Masûm Xelefe, rêveberiya kampa Holê me. Wek her kes dizane rihlê din rê kampa Holê çê dibî. Derdor malbat 81 kes in. Hejmarê giştî 265 kes in. Ev kesên ji vir derketine wek dizanin icraat ticahê emnî em derbas kiriye. Tişek ser wan de neket em malbata em rêz bikin mentiqê wan. Piştî vê hemlê hinek malbat di din jî henin destê wan di van tişta tinin. Ewraqê wan tê cahizkirin milê îdara medenî teslîmî me dibe em jî wekî erkê xwe hêzên ewlekariyê em pêk radibin. اسمي سفانة محمد المحمد 80 عمري 40 سنة صار لي 6 سنين هون تقريبا. جينا من الضرب والطيران وبيوتنا تهدمت. ايه لا كويس، وضع المخيم كثير كويس، ما عليه. اي والله شوف اهلنا واولادنا وقرايبنا. اي والله من زمان بدنا نطلع، سجلنا صارنا من 4 شهور سجلنا، يوم طلعت اسامينا فرحنا. نحن بدنا نطلع الان إيه. راح نروح من هون يهدونا على الصور، راح يعطونا اثباتاتنا، نرجع رجوع على الحسكه. ايه لان جوزي موظف. اي والله كثير فرحانين. اي والله صحيح فيها معاناة شوي بس الحمد لله رب العالمين.